Dan apa yang saya boleh kongsikan hari ini sempena kita meraihkan anak-anak yatim, mungkin ada sedikit kronologi saya lah mungkin yang mungkin ramai tak tahu. Saya dibesarkan di Petaling Jaya di Selangor. Sebelum saya dikenali siapa saya lah. Jadi saya dibesarkan di Petaling Jaya dengan keadaan yang serba-serbi cukup. Alhamdulillah. Saya dibesarkan dalam keluarga yang walaupun saya anak tunggal, saya tak ada adik-beradik, saya dibesarkan dengan kasih sayang, dengan pendidikan yang sempurna, dengan boleh katakan kebahagiaan dan kemeriahan sebuah keluarga lah. Keluarga yang cukup bahagia. Alhamdulillah, saya bersyukur sampai sekarang tak pernah putus bersyukur. Tapi itulah pada saya perjalanan manusia ni walaupun berbeza-beza, tapi insyaAllah destinasi kita satu. Dan apa yang saya boleh katakan, perjalanan saya ketika hampir 21 tahun saya dibesarkan oleh keluarga saya. Dan di situlah bermulanya ialah bila umur 21 tahun ni boleh katakan dah menuju ke alam dewasa lah. Kita dah lepas daripada bebanan sekolah, pendidikan dan sebagainya. Dan ketika itulah ibu saya pulang ke rahmatullah pada tahun 1990. Dan ketika itu jugalah memang tak dapat dinafikan lah, fitrah sebagai manusia ni memang akan bersedih bila kita kehilangan keluarga. Tapi saya diduga itulah bila orang cakap ni, hidup ni kalau tak ada hujan tu bukan dunia namanya, itu syurga namanya. Jadi bila saya diuji, bila saya kehilangan seorang ibu, saya rasa inilah perjalanan saya sebagai seorang anak yatim. Tapi saya dikejutkan lagi dengan satu berita yang mana bila saya nak mencium dengan jenazah tu, saya tidak dibenarkan mencium jenazah kerana dikatakan saya sebenarnya bukan mahram ataupun anak angkat. Jadi saya terkejut. Dua berita kesedihan ni yang begitu mengejutkan saya. Bila saya ialah dah kehilangan ibu, lepas tu dikatakan pula saya ni anak angkat. Jadi konteks dia anak angkat tu sendiri tidak mengejutkan saya, sebab dia ibu saya yang membesarkan saya. Saya tidak rasa berganjak atau tersentuh sangat dengan status anak angkat tu. Dan sekaligus saya merasakan saya sudah menjadi seorang anak yatim. Cuma hikmah itulah dia kan, hikmah di sebalik ujian ni. Bila saya memikirkan saya ni anak angkat, bermakna saya ada keluarga kandung. Jadi di situlah situasi ialah masa tu saya terlalu muda, 21 tahun untuk menilai, untuk menjangkakan apa yang akan berlaku seterusnya. Jadi di situlah juga saya mengambil ikhtiar dan iktibar pada tahun tu. Masa tu tak ada media sosial, tak ada apa pun. Jadi saya mencari ikhtiar untuk mencari keluarga saya ni. Sebab saya pasti yang paling saya harapkan ialah selain daripada ibu saya sendiri, ayah saya sendiri, saya nak tahu siapa adik-beradik saya. Saya mengharap sangat sebab saya dibesarkan dengan keadaan anak tunggal. Jadi saya nak tahu siapa adik-beradik saya. Jadi selama hampir setahun lebih, maka ialah setelah usaha demi usaha bertanyakan ini, tangan atas tangan, maka di situlah baru saya mendapat berita yang ibu saya, keluarga kandung saya sebenarnya tak jauh pun, dekat Ceras je. Petaling Jaya dengan Ceras tak jauh mana kan. Jadi apa yang saya boleh kongsi kat sini, ketika saya sampai di depan rumah tu, rumah yang tidak segan saya nak katakan rumah yang agak daif. Di situ timbul kesyukuran saya yang tak tahu saya nak cakap. Saya dapat melihat percaturan Allah atas asbab itulah kenapa saya terpisah. Dan saya rasa beruntung sangat kerana saya dibesarkan dalam keadaan yang serba-serbi cukup. Dan bila saya tunggu dekat rumah tu, kawan sahabat saya masuk ke dalam tu, dan saya dengar jeritan seorang wanita yang terus keluar meluru. Yang di situ, itulah kali pertama bila saya nampak beliau. Itu saya rasa itulah pandangan pertama saya pada sebuah syurga.
sebuah syurga yang sangat indah, yang terus meluru ke saya kan. Dia pegangnya telinga saya, dia pegang hidung saya, semua dia pegang ke atas kerana kerinduan yang teramat sangat. Dan saya masih terpinga-pinga lagi, tapi saya tahu naluri saya kuat mengatakan inilah ibu saya. Dan bila saya peluk dia, saya rasa ya Allah, inilah bau syurga sebenarnya, begitu indahnya. Dan itulah kali pertama saya menatap wajah ibu saya, ibu kandung saya, melahirkan saya. Dan saya mencium tangannya, saya salam dengan dia, saya cium tangan dia. Dan saya rasa di situlah kejayaan saya bermula, di mana saya dapat berjumpa dengan ibu saya. Dan akhirnya saya dapat berjumpa dengan ayah kandung saya ketika itu masih lagi hidup. Dan bila mak saya cakap, cepat beratur, salam dengan Alung kau. Saya tengok ada 6 orang adik-beradik muka photostat macam saya. Satu acuan. Jadi baru saya tahu yang saya ni anak sulung kepada adik-beradik. Kami 7 beradik, ada 2 perempuan dan 5 lelaki. Ya Allah, hebatnya persatuan Allah. Jadi apa yang saya boleh katakan kat sini, sebenarnya yang kita tunggu tu bukan hidayah. Hidayah ni adalah sesuatu yang perlu kita cari. Dan yang kita tunggu sebenarnya adalah hadiah. Jadi itulah hadiah saya yang paling berharga, sekaligus telah membawa, menjadi asbab dan membawa saya ke dalam industri seni, yang mana saya rasa saya tidak memilih industri itu sendiri. Sebab tu kadang-kadang orang-orang yang hebat ni bukan dia memilih, tapi dia telah dipilih untuk membuat pilihan. Sebab kita tahu dalam rukun iman ni, antara 6 rukun iman ni, kita kena percaya pada qada dan qadar, iaitu sesuatu yang Allah dah tulis. Tapi kita juga antara manusia yang sangat istimewa, diberikan pilihan. Dan apa yang kita pilih itu adalah takdir kita dengan izinnya kun fayakun. Dan kita bertanggungjawab dengan apa yang kita pilih. Jadi hari ini saya telah dipilih dan memilih untuk bersama-sama dengan anda semua untuk memeriahkan majlis hari ini. Dan saya bersyukur sangat saya menjadi seorang yang antara dalam bidang seni ni, insan-insan seni yang mempunyai pengaruh untuk memberi pendedahan dan kesedaran tentang kebajikan-kebajikan yang sebenarnya peranan kami besar sebenarnya dalam mengambil bahagian aktivis dan juga pada badan yang menganjurkan. Sebab saya rasa kalau tak ada dua ni memang tak lengkap lah. Dia kena ada yang mengatur dan melaksanakan. Jadi inilah antara langkahnya. Dan banyak ada aktiviti kebajikan yang saya libatkan diri, bukan saja dengan bersama dengan anak yatim yang kami santuni, begitu juga dengan orang-orang tua, orang-orang OKU, golongan hasnaf, dan tidak gelandangan, dan juga tidak ketinggalan juga aktivis haiwan, haiwan-haiwan gelandangan. Sampai begitulah, sekecil-kecil sekali pun saya rasa kita dapat rasa kebesaran pencipta lah. Sebab kalau kita nak cerita pasal masalah yang berlaku ni, macam saya cakap tadilah, kalau kita tak ada ujian, sebenarnya itu bukan dunia, itu syurga namanya. Tidak bertakwa dan tidak beriman kamu jika kamu tidak diuji. Jadi ini antara ujian yang kita lalui. Dan ini peranan kita juga bersama. Sebab kita sebagai seorang individu ibarat seketul batu bata. Seketul batu bata tak mampu jadi sebuah bangunan. Tak mungkin. Jadi seketul batu bata juga tidak mampu meruntuhkan sebuah bangunan tanpa izinnya kun fayakun. Begitu juga kita manusia tak sempurna, tapi bila kita saling melengkapi, insya-Allah kita menuju kesempurnaan. Dan tak ada masalah yang kita tak boleh selesai. Kalau kita bukan penyelesaian, kitalah masalah tu. Kalau atap bumbung bocor, janganlah asyik sibuk lap lantai je. Sampai bila pun tak selesai. Jadi inilah antara pendekatan ataupun usaha. Sebab doa kalau tak ada usaha itu bohong. Usaha tanpa doa pula itu sombong. Jadi kita jangan bohong, jangan sombong. Dan saya rasa ini perjuangan ni takkan habis kat sini. InsyaAllah kita akan melahirkan dan kita akan ada ramai lagi yang akan menyambung legasi kita
untuk sentiasa melengkapi perjuangan kita ni. Dan pada saya, belum pernah ada orang yang jatuh miskin dengan hanya kerana memberi. Saya rasa itu antara ibadah yang sangat disenangi oleh Allah SWT, di mana bila kita membantu bukan tunggu time, bukan apa yang kita ada, tak, tapi apa yang kita beri. Janganlah tunggu bila time kita dah have baru nak memberi. Jadi kita membantu selagi mampu. Sebab dekat sana nanti Allah tak tanya kita gagal atau berjaya, tapi Allah akan tanya kita cuba tak selagi mampu. InsyaAllah kita mampu mengubah segalanya. As one person I cannot change the world, but InsyaAllah I can change the world of one person. That's all it takes. So terima kasih sangat semua hari ini. Dan sama-samalah kita teruskan kita hari ini. Dan terima kasih banyak. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Jangan jadi munafik, jangan buat jenayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.